Engkai mennanro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau matanre siri' namaraja appakatuna ale, iyamo siddi tala. Iyaro Nabitta tau matanre siri' namaraja appakatuna ale. Jaji, ko iye moto lettikkengngi, bokonni, bokonni. Iyaro Nabitta de' nengka nalai aga-aganna tauwe narekko de' naiwereng. Tadi? Cengaki gare bura'e engkopa. Itu nih. Lah, makanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin basyira wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi bi izni wa sirajan munira. Wa liyutammima makarimal akhlaq wa takmila bi mahamid as-sifat. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul aliyul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat Bapak Camat Kecamatan Paleteang atau yang mewakili beliau, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Paleteang atau yang mewakili beliau, yang kami hormati Bapak Lurah, Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, para tokoh agama, tokoh masyarakat. Alhamdulillah, pada loni mai atau pada sukkuru mappuji tenrigangka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena nennia akkamasena, nato pada engka hadere ilalenna iyewe onrongnge. Tentu de'gaga pada riakkattai, de'to gaga pada isappa sangadinna riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salawat tamappatutta simata ripattujui ki ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi kaminang paccappurengnge nautusu Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na wanua lino napancajiwi petunjuk di dunya wal akhirah. Mamuaregi nato pada engka pada mulle mittei dua tellu ampe-ampena, napada ilolongeng asalamakengnge ri wanua lino, lebbi-lebbi paha alamangnge matti ri ahera, insya Allah. Siji salam malebbikkeng ke hadere, naiya tomatoa malebbikkeng ke hadere. Namun sebelum saya masuk di uraian hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kedua sambutan tadi maponco manemmi, jadi insya Allah ceramai maponco tomi. Ko de to tamarema. Iya, Pak, rugi masedding maccarama, Ko manenna toki yawa. Jadi, makanya hikmah yang pertama, meka makkutana. Iya ko massompajang berejama ki okkoe, makko motoro wana ponno masigi. Eh? La ilaha illallah. Makanya ada satu hadis. Ini hadis sering saya sampaikan di acara-acara maulid. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nasarai pammase nennia asalamakeng, tangkalingai. Innallaha, sesungguhnya Allah, iyaro Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah. Iya matu iye masigita, masjid apa namanya ini? Istiqlal. Jaji iya matu masigita iya ri esso ri munri nasengngi Nabitta, innallaha ta'ala yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah, napancaji kappalai matu Puang Allah Ta'ala iye masigi e. Coba bayangkan. Makanya itu ada pengalaman saya di Rutan. Di awal bulan itu ada pengajian di sana. Jadi, iyatu to mabbicarai makkokkoe, hampir setiap bulan tuli tama tarungkuang. Tapi de kuitikkang, tama ma macceramah. Pernah satu waktu ini saya sampaikan ini hadis, "Innallaha ta'ala yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah." Iya matu masigi e kan, masjid yang ada di Rutan itu, Masjid Al-Ikhlas namanya. Iya matu masigi e napancaji kappalai matu Puang Allah Ta'ala ri esso ri monri. Engka siddi bapak-bapak, tuttung iyaro bapak-bapak e. Iyatu ko ilalakki attarungkuangnge maccarama ka to masalah mega. Jaji makkeda iyaro bapak e, "Ustaz, itongagga makkeda iyatu haddese e tabaca napancaji kappalai Puang Allah Ta'ala ri esso ri monri?" Jadi makkedaka, "Kenapa tidak? Na Nabitta paui." Jaji makkeda iyaro bapak e, "Ustaz, ko tongengngi napancaji kappala matu iye Puang Allah Ta'ala masigi e, niga na matu karanne'na iyaro kappala?" La ilaha illallah. Jaji makkedaka, ko tongengngi meloki sappai karanne'na iye masigi e, ribuan tahun yang lalu purai napau Nabitta makkeda, "Wal muazzinuna yaqudunaha." Jaji ko meki mite matu karanne'na iye masigita Masjid Istiqlal ri esso ri monri, ri wettu napancaji kappalana Puang Allah Ta'ala, makkedai Nabitta, "Wal muazzinuna yaqudunaha." Na iyatu to magala'e bakki masigi, makkeda, "Hayya 'alas shalah." Iyanatu matu karanne'na iyatu kappalae, coba bayangkan. Makanya ini pesan saya. Nigi-nigi tau magala bakki masigi, tadi kita ini sama-sama sholat Jumat. Bu, ko karo makkicumbu birinna aja nita ka tau. Iya makanja ko kade te tege je ustaz sedega pole. Nasibawa kitu majjumat tu. Coba. Jaji nigi-nigi tau magala bakki masigi, pertama Imam Nawawi mengatakan, yang sering mengumandangkan azan di masjid, bayangkan Bapak, iya ko engkaki 90-na yonna massumpajang Jumat, nigi-nigi tau bang yonna lolongengngi appalang 90-na, asera to pulona dosana ilollo, coba bayangkan. Itu lo ega pegata. Attamagai matu wettu assarae aja sinatappa massa makkolo bang majai rita. Coba. Makkeda iyaro bapak e, Ustaz, iya ko engka karannena, niga matu supirina? Jadi dalam hati saya itu mengatakan, iya bapak e de to napusayakkalang. Pura nasappa karannena, nasappa siaro supiri. Ternyata iya matu palari iya kappalae ri esso supirina matu iya Masjid Istiqlal ri esso ri monri. Makkedai Nabitta, "Wal a'immatu yasuqunaha." Naiya pu imang alena matu palari iya kappalae, coba bayangkan. Jadi antara pu imang sibawa pu katte di hari kemudian itu sangat berkaitan. Makanya Saya ingat waktu saya masih sekolah dasar, engka tu ko meloki mangoto menre Juppandang, ada itu mobil yang panjang, mobil apa namanya itu? Ah, kepikir pikrole. Ah, pipos. Jadi itu waktu mangotota matu persis seperti itu. Jadi engka matu ibu-ibu, iyaro Pu Imang wal a'immatu yasuqunaha. Wal muazzinuna, iyaro Pu Imang napuangngi Pukatte, nakkeda Pukatte tellu babanna masigi tutu'i. Aja ga mupenre sangadinna to magalae mabbere jama. Itani? Iyaro idi makkuttue tegano mellau kira-kira. Coba. Jaji ri wettu luttuna matu iyaro kappala engka matu seddi ibu-ibu gorai monri. Ipada tu ko mangoto piposi tau. Biasa yaseki kaderai tudang. Tiba-tiba tattang iyaro barangnge monri. Tergantung koring ko koring, pante ko pante. Perhatikangngi gare karanne, aga najama karanne. Natette'i banrenna iyaro otoe sebagai tanra. Makkeda, "E Pu Imang, e supiri, leppakki tattangi baranna ibu e monri." Makkotoniro matu iye masigi e, ri wettu luttuna matu iye masigi, engka matu seddi kalompo ibu-ibu aggora matu i monri. Nakkeda, "E Pu Imang, tajakki he." Ya, iyaro Pukatte, napuangngi Pu Imang, "Wal muazzinuna yaqulunaha." Nakkeda Pu Imang, "E Pukatte, niga tau gorai monri?" Makkedai Pukatte, "E, yanu naseng Pu Imang." Nakkeda, "Niga tau?" Nakkeda, "Engka tu seddi kalompo ibu-ibu majelis taklim, majjilbab bolong taunna." Contoh mi. Nakkeda i Pukatte, napuangngi Pu Imang, nakkeda Pu Imang, "E Pukatte, biasa moga tama masigi?" Ah, tergantung. Yako biasaki niti Pukatte, makkeda Pukatte, "Biasa mua Pu Imang, tapi kuamiro." Nakkeda, "Mapapi?" Nakkeda Pukatte, "Ko mammaului tau." Ah, apa mumicawa na iko tu nakenna? La ilaha illallah. Makanya itu Bapak Ibu, ati dulu ki ri tujunna riasengngi sompa. Saya tidak menyinggung apa makko memang to iya tu makkunraiye. Ini di kampung saya, ko kampung. Aja na nipau asanna kampung, Pak. Nalaki anu tu. Di kampung saya itu, pada saat hari raya Idul Adha, la ilaha, napabangnga-bangnga ke iyaro ibu era kampung. Pada saat hari raya Idul Adha, engka ibu-ibu ya ri kampungku, yoloi lettu sajadanna masigi. Apa sita mijawa? Makko motor ini. La ilaha, pada micawa ko tu na iko sinakenna. Ai. Makanya Nabi mengatakan, tangkalingai, cinampa matu iya namu marema de pajaka tu. Makanya Nabi mengatakan, tangkalingai aga naseng Nabitta. "Man ghada ilal masjidi wa raha a'addallah." Man ghada ilal masjidi wa raha, ri wettutta mallalang lo masigi. Tangkalingai, pada saat kita berjalan ke masjid, a'addallah, iyaro Puang Allah Ta'ala, nuzulahu fil jannah, nabangungekki bola ilalang suruga, lengka'ni siba pakkanreang, coba bayangkan. Jadi nappaki mallalang lo masigie, ternyata di perjalanan itulah a'addallah nuzulahu fil jannah, okkoniro nabangungekki Puang Allah Ta'ala seddi bola ilalang suruga, lengka'ni siba pakkanreang, coba bayangkan. Makanya hikmah yang paling pertama yang kita ambil pada melo naki mabbere jama kira-kira, Ibu? Apa na digammatte? Melo ni. Itu. Jaji tai-tai Pu Imang, mancaji sabbi maneng ni engkare. Ya maneng iye monri tai-tai gare tallu jiji mi oroane. Mi maneng ni tama, iya nattama maneng matu masigi iye Pu Imang ko garibi pada tu ko mattarawe tau. Itu yang pertama. Sekarang yang kedua, saya garis bawahi sambutan yang pertama. Tadi mengatakan kita menunjukkan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meloki malai ampe-ampena Nabitta. Meloki mitai kedo-kedona Nabitta. Hikmah yang kedua, perhatikan. Makkedai ilaleng kitta Barasanjie, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu." يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية. Engkai mennanro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau matanre siri' namaraja appakatuna ale, iyamo siddi tala. Iyaro Nabitta tau matanre siri' namaraja appakatuna ale. Jaji ko iye moto lettikkengngi, bokonni, bokonni. Iyaro Nabitta de nangka nalai aga-aganna tauwe narekko de naiwereng. Tadi cengaki gare burae angkopa. Itu nih. Lah, makanya kita ini diundang ke sini, naundang kita matoatta Pu Imang. Jauh-jauh kita diundang ke ustaz, tamaki mai mita te ongkoe, to matanre siri ga yarega na de. Depa nai mulai na cappu. La ilaha illallah. Makanya ada ayat yang mengatakan, tangkalinga ya. Mega matu nakenna ya namu micawa de, iko si nakenna tu. Engka ayat anna sabbunna, anna ratuna, anna pulona annang ayat. Saya ulang kembali. 114 surah ilalang akoreng. 30 juz. Pendapat yang paling kuat mengatakan anna sabbunna, anna ratuna, anna pulona annang ayat ilalang akoreng. Tidak ada ayat yang paling menakutkan. Tangkalingai? De gaga ayat kaminang mappabbitau-tau ilalang akorengnge, kecuali ayat yang mengatakan, "Wa may ya'mal misqala dzarratin." Tapala tu? Biccu pada kama-kama. Dosa mujama ri wanua lino musti muita matu, de nawedding de. Sekarang contohnya mana? Satu contoh saya kasih. Dulu itu ada seorang lelaki yang ahli ibadah. Tahu ahli ibadah, Ibu? Magala massumpajang, magala mangaji, pada-pada idi, passumpajang, pangaji. Tiba-tiba ini lelaki meninggal, ternyata di dalam riwayat itu dikatakan ini lelaki lama dia disiksa di dalam kubur. Coba bayangkan. To magala massumpajang, mangaji, liwa ittana isessa ilaleng kubur. Apa yang menyebabkan ini ulama lama dia disiksa? Ternyata semasa hidupnya di muka bumi, pernah dia menghadiri acara resepsi makanan. Paham bahasa saya, Ibu, resepsi makanan? Engka tu idi Ogi e ka, puraniki mappasangking kan? Engka istilahna Ogi e, mabbaca doang, maccera asi asenna kan? Ini ulama ini diundang dia makan. Ini lelaki yang ahli ibadah diundang dia. Pada saat dia makan, kebetulan ini lelaki yang ahli ibadah, dia makan daging. Dia engka daging nanre iyaro lapong oroane. Pada saat dimakan itu daging, engka daging makkacillai ri issinna iyaro lapong oroane. Jaji makkomo kasi nasoro pake lila, nacukke pake lila. De melaccu iyaro daging. Begitu selesai dia makan, ditinggalkan itu rumah, nasalai iyaro bolae pura nonroi manre, ternyata di tengah jalan itu, Ibu, engka aju rojo naita. Paham bahasa saya, aju rojo? Aju rakke, jangka aju naita rakke pada-pada ye. Coba perhatikan di sini. Deto kualai. Ji, nalai iyaro ajue, perhatikan, nalai iyaro ajue lampe'na 2 senti, biccu pada jarung. Padahal ko iritai de nalai. Napolo bawammi, napake cukke iyaro daging, laccu iyaro dagingnge, napalisui pema. Ternyata itulah kayu yang menyebabkan lama dia disiksa. Nasaba napoloi ajunna tauwe na de nillauwi, coba bayangkan. Iyanaro bettuanganna iyaro aya, "Wa may ya'mal misqala dzarratin," biccu pada kama-kama dosa mujama muita matu. Itaniro passompajang, gara-gara naliwa ettana isessa ilaleng kiburu, napolomi ajunna tau. Magapa ibu-ibu e riongkoe. Magala malai dokki Kiloro'na bali bolae tattellu lampa. Bau! Magalae malai ladanna bali bola. Magalae malai camangi. La ilaha, aja na muggora bau, na iko nakenna tu. Oke? Makanya marilah kita sama-sama merubah diri kita dari sesuatu yang paling kecil, eh? Untuk apa kita mengambil materi yang tinggi, sementara ada yang kecil kamu ndak bisa tinggalkan, eh? Makanya itu, Bapak Ibu, oh, micawa-cawa ka pada saat de'pa naimulai acara. Padahal de'pa tu nakkeda panitia, alai, alai. Makanya sekali lagi saya katakan, Bapak Ibu, hati-hatilah dengan persoalan yang kecil. Makanya itu Nabi mengatakan, mannessa napau Nabitta, "Al halalu bayyinun." Perhatikangngi, pajaka tu ko maremaki, pajaka. Makkedai Nabitta, "Al halalu bayyinun, wal haramu bayyinun." Matanrattu agaga hallalae, matanrattu agaga harang. Saya ulang kembali. Al halalu bayyinun, matanrattu hallala. Wal haramu bayyinun, matanrattu agaga harang. Yang jadi masalah, Ibu, pallawangenna iyaro harangnge lo ri hallala. Engka tu munri tangnga bicara agamana syubhat. Yasengnge syubhat, agaga massalawu. Yasengnge massalawu, agaga kaburu. Yasengnge kaburu, agaga de'na mannessa. Tegana contona, perhatikangngi. Cako paja marema. Ya, perhatikan. Al halalu bayyinun, wal haramu, matanrattu agaga haram, matanrattu agaga hallala. Yang jadi masalah, engka ri pallawangenna iyaro harangnge siba hallala syubhat, agaga massalawu. Tega yasengnge agaga massalawu? Loki massumpajang ko subui ri Masigi Istiqlal. Jaji lisuki pole massumpajang berejama ki masigi, mallalakki lisu lo bolae, ba, tiba-tiba engka irita pao mabuang. Apa sih tamicawa? Na iko tu nakenna. Mattangakki mallala lisu lo masigi, engka irita pao mabuang, eh? Biasa ki tu makkada, daripada. Nah, iyaro sambungngi, iyanaro taunnaro. Daripada bonyoi, iyanatu yasengnge massalawu tu. De'na matanrang makkada harang, de'tona matanrang makkada hallala. Idi'mi pahallalai, apa makkadaki daripada napittoi manu. Lebbi ko kubawai tede. Makanya tadi ini tertawa terbahak-bahak cuma dalam hati. Kaita ibu-ibu maddappa tallo mala passero. Oh, mabuangngi ero passeroe siba tallo, mallelu apa lo yolota. Iyanatu yaseng massalawu tu. Tania iko gattengngi, mabuammi na mallelu, magana iko kokkongngi. La ilaha illallah. Makanya itu, Bapak Ibu, saya berkata yang jujur, Ibu. Di setiap saya diundang ceramah maulid seperti ini, yako makkanai ibu-ibu e, "Ustaz, tege goncing otota, melo ipenre tawata," makkadaka, "Purapi je." Nakkada ibu e, "Taroni Ustaz telenna na yakka." Nakkaka, "Purapi." Nakkada, "Taroni Ustaz." Karena dia memaksa, kupuassisengngi kakalai. Ponnoi memanni. Alang-alanga mupatama naraka gara-gara pantemmi. Jaji apa ko muponnoi memanni, tabbuluka mupatama naraka, assulunga bawang natang. Tapi alhamdulillah, ibu-ibu yang ada di sini, de'to gaga kita millau goncing oto. Mudah-mudahan purapi matu nappa nillau. Tapi ko de' melekki, de'to nayala. Karena wa may ya'mal, sekali lagi saya katakan, Ibu, hikmah yang kedua yang kita mau ambil, hati-hatilah dengan persoalan yang kecil. Karena kenapa? Kita ndak tahu amalan apa yang menyebabkan kita selamat di hari kemudian. Sekarang yang ketiga. Nah, ranganna iyaro ayat, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, Sekecil apapun kebaikan, biccu pada kama-kama deceng mujama, musti muita matu, de nawedding de. Sekarang mana bukti, tega buktinna makkeda sekecil biji sawi kebaikan yang kamu lakukan, musti kamu lihat. Saya suka sekali itu kisah dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bahkan di dalam kitab Imam Al-Ghazali itu dikatakan, ada dua seorang lelaki itu bersahabat. Salah satu di antara mereka ini ada yang meninggal. Mate salah seuwanna iyaro sahabat. Maka berjelang beberapa malam setelah dia dikebumikan, wallahu a'lam bishawab, ini sahabatnya ini melihat melalui mimpi. Naitai ilaleng tinro, natanai apa yang Allah perbuat kepadamu. Aga naseng nagaukeng ko Puang Allah Ta'ala, karena saat sekarang ini kamu sudah meninggal, ruhnya itu mengatakan, "Ibu, tempat saya sekarang sudah bagus." Makkeda iyaro sahabatna, "Amalan apa yang menyebabkan kamu selamat? Padahal kalau dilihat semasa hidupmu, ko melo irita pakkasiammu, ibadahmu biasa-biasa sekali." Ternyata lelaki ini mengatakan, "Yang membuat saya seperti ini, wettukku naseng tuo ri wanua lino pernah saya berjalan. Pura jokka koro monri lalengnge, pada saat dia berjalan itu, dia menemukan potongan ayat." Tahu potongan ayat? Polo-polo ayat. Tapi di dalam kitab ini dikatakan, yang ditemukan itu adalah potongan basmalah. Tahu basmalah, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Begitu dia berjalan, dia melihat potongan basmalah. Engka oki akorang naita. Itu basmalah, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ulama ini mengatakan potongan basmalah, berarti sipolomi Bismillahirrahman. Polo iyaro agaga. Diambil itu potongan basmalah, baru dilipat. Nalappi, nassillakangi ri songkona sampai dia meninggal. Ternyata itulah potongan basmalah yang ditemukan, dilipat, yang menyebabkan dia selamat di alam kubur. Coba bayangkan. Engka gasi tongkoe pahangngi. Ko itu pale ustaz, saya kata mangaji. Ilampa toni akorangnge na yassillakattu, salama mutoki je pale tu. Maksudnya ini, sedangkan mitaki akorang tattala, na ipakanjaki onroanna tollolongang appalang, magapa ko ikira-kira ko ibacai. Dene. Makanya banyak kan orang-orang tua dulu itu, nalappi-lappi ni iyaro pabbulu tangngana iyaro akorang, bahkan engka nammoki ayat kursi, nappa nassillakang ilalang dompe'na, pakiang salama gare. Ndak usah, taro bawang ilalang atitta. Masolang ni. Nainappa ibaca. Makanya sekali lagi saya katakan, taddenai. Dekke ni. Nah, sekarang lanjutkan. Wala tahqiranna syai'an minal ma'ruf. Jangan pernah menganggap bahwa amalan yang kecil, bahwa amalan yang sepele. Aja tapandang entengngi. Karena kenapa? Kita ndak tahu amalan apa yang menyebabkan kita selamat nanti di hari kemudian. Makanya itu bagusnya, Ibu, aja tapalabai esso-essota, jangan lewatkan hari-hari kita tanpa melakukan satu amalan, amalan apapun itu. Itu coba lihat, perhatikan kisah dari Nabi Daud alaihissalam. Itu Nabi Daud alaihissalam pernah duduk di atas batu. Attudangngi Nabi Daud alaihissalam ri coppona iyaro batu. Pada saat Nabi Daud alaihissalam duduk di atas batu, pada saat dia tunduk ke bawah, dia melihat seekor cacing. Tahu cacing, Ibu? Bicara ogina cacing ariongkoi apa itu? Alati di? Oh iya, pada moi ri leppangang, alati motona sangi tau. Jaji iyaro Nabi Daud alaihissalam, pada saat dia duduk di atas batu, begitu dia tunduk ke bawah, dia melihat seekor cacing. Engka alati naita Nabi Daud alaihissalam. Begitu dilihat itu cacing, ditanyalah itu cacing. Coba bayangkan. Makkedai Nabi Daud alaihissalam, "Napong iyaro alatie, apa tujuan kamu diciptakan oleh Allah?" Kamu makhluk yang tidak memiliki mata. Yang kedua, tidak memiliki tangan. Yang ketiga, tidak memiliki kaki. Tetapi mo nawa-nawa, Ibu, olokolo napancaji Puang Allah Ta'ala, de'ga matanna, de'ga lima. Jaji ko engka tau engkoe mita alati nangka matanna, tania tu alati muita. De'gaga matanna, de'ga limanna, de'to gaga ajena. Dengan izin Allah, mabbicara iyaro alatie. Napongngi Nabi Daud alaihissalam, nakaya, "Nabi Allah, e Nabinna Puang Allah Ta'ala, wallah, demi Allah, de' nalabu iya essona Juma'e tekka tama ri wenninna Sattu, narekko de' kupura mattasabbe wekka 1000, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Coba bayangkan. Tiba-tiba itu Nabi Daud alaihissalam dia jatuh ke bawah. Magi namabuang Nabi Daud alaihissalam? Sebahagian ulama mengatakan masiri'i Nabi Daud alaihissalam, sedangkan alatie de'gaga matanna, de'gaga limanna, de'to gaga ajena. Ternyata wekka 1000 mattasabbe nainappa labu matanna essoe, coba bayangkan. Tana-tanaini gare tongkoe. Engka idi matatta macakka, masua, engka to limatta, engka to ajeta. Sebentar lagi ini matahari akan tenggelam. Akka siaga naki kira-kira mattasabbe? Aja tabicawa. Coba. Makanya ini pesan saya, ini pesan yang sering memancing. Gaga pappekang koe? Hah? Degaga? Mega? Akkai limanna gare nairita penna taunna. Ini pesanna, ini magalae mappekang. Yang sering memancing, mualani iyaro alatie mupolo-poloni, mupattu-pattuni, musakkani pole ase, musakkani pole yawa. Ini hari saya katakan, ini magalae polo-polo iyaro alati, mupattu-pattu iyaro alati, musakka iyaro alati, sakka memanni. Meko polo-polo, polo-polo memanni. Tapi baja sangadie mullemba ri pammasena Puang Allah Ta'ala, wa kana gaira zalik, namaja amala madecemmu de iko matu napolo-polo iyatu alati. Ini aja tamicawa. Makanya jangan lewatkan hari-hari kita. Aja tapalamba iya essona Juma'e tekka tama ri wenninna Sattu tanpa melakukan satu amalan, amalan apapun itu. Iya makanja ko puraki massempajang berejama, magaribi, loro, wassara, dan seterusnya. Aja na purana kada Pu Imang Al-Fatihah, naibaca waladhdallin, isapu tappai to lisu bola, janganlah. Attudakki cinampa iya moro ibaca, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Atau meloki tuli mangaji, mangaji, iyaro taingngarang makkeda engka siddi oroane salama ilaleng kiburu gara-gara potongan basmalah. Magapa kira-kira ko ibacai? Nah, sekarang yang selanjutnya, sambutan yang saya mau garis bawahi, tadi dikatakan makkeda pada puraki mappassangking. Ketua panitia sekarang sementara membangun. Engka haddese'na Nabitta makkeda, "Man anfaqa zaujaini fi sabilillah, du'iya min babil jannah." Nigi-nigi naseng tau massidakka dua nyarang, naseng Nabitta, "Man anfaqa zaujaini fi sabilillah." Magi nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massidakka dua nyarang nasaba iyaro wattu meloi lo mammusu Nabitta na degaga nyarang napake. Makanya ulama ini mengatakan ini hadis, perhatikan apa yang dibutuhkan di sana, itu yang kita sedekahkan. Jaji mallampuni napau tomatoatta, sementara dibangun sekarang, iro imonriro ko tassikarutta mi, oh, selesai. Harga padi sekarang berapa satu pikul? Enam berapa? Enam lapan, sekke topa tongkoi ko sikarung mi mutia mabberengnge. La ilaha illallah. Itu mahal sekali. Coba taita bawang nih. Sedangkan lelaki ini akoremmi, polo-polo akoremmi, nassilaka ri songkona, naipassalama ilaleng kiburu. Magapa kira-kira ini ko ta 200 sabbu ipatama masigi, buruni watakkalewe, engkopi ro sumbangatta tuli nanyameng-nyamengi tauwe. Bagaimana kita tidak selamat di hari kemudian? Coba bayangkan. Sekarang yang terakhir, ini pesan Nabi. Makkedai Nabitta, Bapak Ibu, "Adminu li bainal lihyaini adminu lakal jannah." Nakkeda Nabitta, "Ko mullei jamingengnga nasengnge duae he, adminu lakal jannah, ko makanjai bateta parakaiye duae, adminu li bainal lihyaini adminu lakal jannah, ko makanjai parakaiyanna iye duae he." Nabitta adminu lakal jannah, Nabitta katanni limatta nagattakki tama suruga. Yang pertanyaan, apa yang dua ini? Yang pertama, al-fammu, kendalikan lidahmu. Amsik lisanaka. Engka siddi sahabat lo makkutana ri Nabitta, "Ya Rasulullah, aga passalama itai ri esso ri monri?" Nakkeda Nabitta, "Cukup kamu kendalikan lidahmu, ise suruga kutu." Kenapa Nabi mengatakan seperti itu? Nasaba engka memang toje tu, tapi de'ga riongkoi. Makanya saya mau bertanya, Ibu, meloki kira-kira tama suruga sibawa bapa'e? Meloki tama suruga, Ibu, sibawa bapa'e kira-kira? Ini bapak, meki tama suruga sibawa ibue? Mega bapak-bapak mattiling-tiling. Di tempat lain itu saya maulid. Podangngi ibue, kakak ibu, meki ga tama suruga sibawa bapak? Satu masjid berteriak, "Mau!" Kupuangngi bapak, kakak idi bapak, magi idi meki tama suruga sibawa ibu? Mega bapak-bapak mattiling-tiling. Saya penasaran, sambil saya makan telur, loka puangngi ro bapak, kakak bapak, mapa idi tama tiling-tiling wettukku makkada meki ga tama suruga sibawa ibue? Justru makkutana iyaro bapak, "Karo Ustaz, iya ko tamaki matu suruga, siruntu mupaki ga matu ibue?" Makkadaka, "Kenapa tidak?" Makkada iyaro bapak e, "La ilaha illallah. Sedangkan okko ka lagi lino cau ka tuli nanoko nanenna." Allah. Micawang kamani bapak-bapak e mawia he. Pak de mupaja tuli noko-noko nenna-nenna he. Makanya Nabi mengatakan, "Al-fammu wal faraj." Jagalah lidahmu, kendalikan. Aja na tau rusu manengi bali bola. Pa engka tongeng toje makkunrai dega riongkoi rimi Balanda mega. Engka makkunrai ri Balanda, bo, naisseng maneng lasanna bali bola. Engka itu nasai anu yase Juppandang, siminggu ni matanre asam uratna. Engka toi nasai Aji ri rumah sakit umum patangngasso ni, edena menno iyaro tekanan darana. Nisseng maneng lasanna bali bola, nangka lasanna lakkainna jamba-jamba de naisseng. Mega tu makkua, oh, nisseng maneng lasanna bali bola, nangka ilalang polana de naissengi, coba bayangkan. Makanya yang pertama, ko meloki salama, kendalikan itu lidahmu. Dan yang kedua, wal faraj, inilah yang paling penting, jaga dan tahan itu kemaluan. Inilah yang merusak sekarang. Makanya kita ini dari tadi saya perhatikan riongkoi megai tanah dara macantik. Sekarang kamu ini sudah cantik, jagalah kamu punya kemaluan. Tai-tai iyaro paoe, idi ibu, magalae tama pasa, yako meloki malli pao, nomoro siddi aga tagukang iyaro paoe. Nomoro siddi, ijeppui nappa yudung. Yako pura yudung, nappa ipesse-pesse, de toga nabonyo. Pura ipesse-pesse, nappa icoba, de toga namakemme. Makanya kita di sini, anak darae, riongkoi ajaki gaga pada iyaro sipa'na pao. Ajaki gaga melo nagandeng kallolo. Kemanapun dia, awalnya diajak bertemu, pura ko matu igandeng, diajak kamu kenalan. Begitu kenalan, mammula ko tu naudung. Pura ko matu naudung, de, napesse-pesse ko pada pao. Pura ko matu napesse, nacoba ko. Ko nissenni makkada makkua rasana, buang jauh-jauh. Lega? Makanya sekali lagi saya katakan, adminu li bainal lihyaini adminu lakal jannah. Ko makanja bateta jagaiwi ye dua he, jagaiwi timutta, kendalikan lidahmu wal faraj, makanja bateta jagai iyaro katawang kemaluang. Nakkada Nabitta, adminu lakal jannah, sibawaki Nabitta tama suruga. Sebelum saya tutup, kira-kira ada yang bisa dipetik, dibawa pulang? Akkamalakan nih. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan, yang ketu mabbarakka, napada wedding riakkamalakeng, podo bare, nato pada salama ri atuo-tuongetta ri wanua lino, lebbi-lebbi paha alabangnge matti ri akhirat, insyaallah. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.